ku nos ta bai subi kaya pa nos midi konosementu di nos hendenan pa loke ta ortografia di papiamentu, spesífikamente nan uso di e lèter è. Ban ku mi pa nos ban wak ken sa kiko. E muchanan ta hunga bala riba belt, opshon A. Mi ta kòrta blachi ku un skèr, opshon B. Mi amiga a kumpra un pèn, opshon B. Na ki momentu nos ta usa e lèter è? Mihó bisa, na ki momentu nos ta pone aksènt riba lèter e pa e bira è? Simpel. Lèter e tin e zonido ku nos konosé, e di ink òf e di elegante. Ora ku nos pone e aksènt grave, ku ta e aksènt ku ta tira na e man di bo kurason bai pafó, e ta kambia e zonido e aki hasié è. Ku otro palabra, si mi ke bisa pen, mi mester pone aksènt grave riba e lèter e. Si mi ke bisa vèlt, mi tin ku pone aksènt grave riba e lèter e. Si mi ke bisa skèr, mi tin ku pone e aksènt grave riba e lèter e. Si no den otro situashonnan nos lo ta bisando e, ku no ta e palabra ku realmente nos lo ker a bisa. Mi ta konfia ku bo a siña algu mas di ortografia di papiamentu. Ortografia di un desaroyo kada dia.